Ces puag tim, puag pem mus puag kuj lub Noom Taag, ua laib ntau tag tag. No mas tseem muaj cov lwj os nyob pem no, tau tag thiab. Lwj qhov no, ob kawg tsis tag. Tais tseem nqa los lawm, tsis tau, twb tsis tau, twb puv tag huv. Tais kawm mas xiab tib ntxiag lawm, kuj kawm kuj yem xwb lawm, xiab mas tseem ntau tag tag lawm. Qhov no pem mas peb tseem mus de ntxiv lawm, qhov no mas qhov me, nceb mas ntau tag tiag teb chaws no. Kev na, ntau tiag tiag, puv nkaus puag nram no. Los pem tej no tib ntxiv, saum no ob xab, peb xab, xab thib peb puag saum no puv nkaus mos mos xwb. Tau ntau tiag tiag, tuaj no hmo rau hnub no ces tau 10 lus nkaus qhuav. Tau laib kawm. Nyiaj mas tus nceb mas liab qab kiag li xwb. Sab tag tag, tshuav cov laus cov no. Tseem coj los kiag sib xwv nrog cov pem no los laus thiab. Ntau tag tag.